Mae nhw yw Elin Hughes, dwi'n athrawes galf yma'n Ysgol Botwnnog, a mi ydyn ni'n gwneud llawer o brosiectau'n aml iawn. Da ni'n defnyddio'n cynefin lleol fel ysbrydoliaeth, yn enwedig pryd maen nhw'n dod o'r cynradd i'r uwchradd ac hefyd yn canolbwyntio ar arlunwyr byd eang, ond hefyd arlunwyr lleol. Felly da ni'n falch iawn heddiw yma o gael Winnie i mewn i weithio efo'n blwyddyn 8 ar brosiect golosg. Winnie Jones-Lewis dyn nhw fi, dwi'n artist tirwedd ar y mwyaf bod fi yn medru gwneud portreadau a hyd yn oed lluniau anifeiliad. Ond ar y mwyaf ydw i yn cael yn ysbrydoli yn mynd allan i bendraw byd. A dyn ydw i yn hoffi mynd am dro hefo fy mag celf sydd efo pethau arlunio, fy llyfr braslun, ffôn wrth gwrs sydd yn ei llun i atgoffa fy hyn o beth dwi wedi weld. Ond dyna ydw i yn arlunio be dwi'n weld oherwydd fela o ddewis gwyn wedi fy nysgu fi pan o'n i'n ysgol Glan y Môr. Be ti weld o dy flaen di? Wel, bore da, pobl ifanc i gyd. Dwi yn cael yn cydnabod fel dynas sy'n gweithio mewn golosg. Dyna beth ydw i, na nhw'n deud enw, cos ardal lleol da ni de. Wedyn, ffordd ydw i'n gwneud hwn ydy, fyna i'n gwneud y cefndir gyntaf. Ar un adag o'n i on defnyddio golosg ac o'n i'n tueddu rhoi cwtsinc lliwgar, neu drws lliwgar, lein filltar lliwgar. Ti'n medru gwneud hyn? Ac wyt ti'n medru defnyddio hein i wneud o edrach fel gwellt. Os wyt ti'n rwbio fo, mae o'n mynd yn ôl iach. Paid o bod ofn iwsio dy ddwylo, hefyd, ti'n jyst gorau golchi nhw bob un a hyn. Ysdi, wyt ti yn... Na chdi, a wedyn yn ochr y chwarae, mae gen ti fel y steps yna does. Tag ydi hon, ochr llitfain. Ochr llitfain, na chdi, ia. Sa ti'n tynnu hwn i lawr chydig bach fel la, mae'r lein yn mynd mwy naturiol. O, iawn. Oce? Iawn. Dwi'n gwneud trio copio neu rhywbeth debyg i'r llun yma mae Winnie di wneud. Dwi'n licio y manylder sydd yn efo a dwi'n licio bod yn ddu a gwyn efo jyst chydig bach o liw yn efo. Dwi'n meddwl nes i gael fan ysbrydoli gen gwaith Winnie i wneud tu cenig bach a'r coed o blaen. Mae'n rhywbeth newydd lle wedi defnyddio fo i lluniadau o blaen, ond dwi'n meddwl bod yn edrych yn dda allan cario ymlaen defnyddio fo ar ôl y gweithdy yma. Wel, mae pobl ifanc, hyd yn oed plant ysgol gynradd, nhw ar gychwyn i bywyd i dydy. A maen nhw'n sbio'r pethau wahanol i ffordd dwi'n edrych ar pethau. A wedyn dwi'n ffeindio fo yn fendith cael y cyfle i wneud rhywbeth sydd i helpu rhywun gael emosiwn allan. Dyna beth yw pwrpas celf, i ni gael ysbrydoli'n hunan a cael yr teimladau allan. A mae o'n wych cael gweld sut mae'r plant yn rhoi pethau i lawr, pigo pethau i fyny fanna chi, sbio beth sy'n o'i gwmpas nhw ac rhoi o lawr ar bapur. Dyna beth sydd i fi yn bwysig, da chi'n gwybod? Dwi'n teimlo bod sa'r rhieni yn gallu helpu drwy symud y disgyblion oddi wrth ella i ffonau symudol a bod nhw yn dod ati i greu gwaith creadigol, lle bod nhw yn defnyddio dychymyg ac hefyd yn codi hyder hefyd, a bod nhw yn gorfod meddwl am syniadau newydd ac yn arbrofi.